Diriliş Ertuğrul'da Abdurrahman Alp karakteriyle bilinen ve Kuruluş Osman'da da Abdurrahman Gazi karakteriyle karşımızda olan bu tarihi şahsiyetin dizinin yayınlanan son bölümünde şehit olmasıyla gerçek tarihteki yeri ve önemi merak edilmeye başlandı. Bizler de sizler için gerçek tarihimizde önemli bir yeri olan Abdurrahman Gazi'nin gerçek hayat hikayesini araştırdık ve onun hakkındaki tarihi bilgileri bu videoda bir araya getirdik. İşte ömrü cenk meydanlarında geçen önemli bir kahramanımız olan Abdurrahman Gazi'nin gerçek hayat hikayesi. Abdurrahman Gazi, Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda büyük hizmetleri geçen önemli bir mücahit ve bir kumandandır. Ertuğrul Gazi'nin silah arkadaşı ve Aydos Kalesi'nin de fatihidir. Abdurrahman Gazi'nin doğum tarihi ve yeri kesin olarak bilinmemektedir. Ancak 1329 tarihinde ise vefat ettiği söylenmektedir. Abdurrahman Gazi'nin ismi Eskişehir yakınlarında kendi adıyla anılan köyde yaşatılmakta, kabri şerifi ise İstanbul Sancaktepe'ye bağlı Abdurrahman Gazi mahallesinde bulunmaktadır. Abdurrahman Gazi, cihat hizmetini yani Allahu Teala'nın dininin yayılması ve onun kullarına duyurulması vazifesini Osman Gazi ve oğlu Orhan Gazi devirlerinde de devam ettirmiştir. Tarihe altın harflerle geçen birçok kalenin fethine ve meydan muhaberelerine iştirak etti. Osman Gazi ve oğlu Orhan Gazi'nin tutan eli, gören gözü yerindeki önemli kumandanlarından ve silah arkadaşlarından birisiydi. Osman Gazi vefat etmeden önce Abdurrahman Gazi ve diğer mücahit silah arkadaşlarını oğlu Orhan Gazi'nin hizmetine vermiştir. Çavdar Tatarlarının Karacahisar pazarını basması üzerine Lefke'ye yaptığı gazadan dönen Osman Gazi, oğlu Orhan'a "Oğul, her ne kadar bu Tatarları yemin verdirip gönderdiysek de bunlar sözünü tutmaz bir topluluktur. Bu defa var sen gaza et. Hak Teâlâ'nın zafer vermesi ümit edilir" diyerek onu cihada gönderdi. Yanındaki mücahit kumandanlardan Akçakoca, Konur Alp, Abdurrahman Gazi ve Köse Mihal'e hitaben ise "Gaziler, silah arkadaşlarım, göreyim sizi, din yolunda nasıl davranırsınız" buyurdu. Abdurrahman ve diğer mücahit gaziler sonradan 3 kıta ve 7 iklime hükmeden Osmanlı Devleti'nin temelini attılar. Akçakoca, Samsa Çavuş ve Konur Alp, Akyazı, İznik ve İzmit ile meşgul olurken Abdurrahman Gazi ise İstanbul tarafındaki hisarlara akınlar yaparak Bizanslıları şaşkına çevirmiştir. İstanbul'dan mücahitlere gelecek olan saldırıları önlemiştir. Zira Bizans tekfuru seçme askerlerini gazilere karşı gönderiyordu. Abdurrahman Gazi bu seçme Bizans kuvvetlerini düzenlediği akınlarla kırıp geçirip ve geri çekilmelerini sağlamıştır. Gaziler geceleri uyumazlar, gündüzleri de at sırtından inmezlerdi. Buraları Müslüman toprakları yapmak azmiyle kanlarını, canlarını feda edip hayırla yad edilmek için çok çalışmışlardır. İznik'e yakın bulunan Karatekin'e yerleşen Samsa Çavuş zaman zaman İznik'e akınlar ve baskınlar yaparak kale çevresinde sık sık görülmekteydi. İznik tekfuru bu baskınlardan yakınarak Bizans imparatorundan yardım istedi. İstanbul'dan toplanan Bizans kuvvetleri gemilerle Yalova'ya çıkarıldı. Bunu haber alan Abdurrahman Gazi bunlara ani bir baskın yaparak çoğunu kılıçtan geçirdi. Sağ kalanlar da binbir zorlukla gemilere binip İstanbul'a döndüler. Abdurrahman Gazi Bursa fethedilinceye kadar Bizans sınırında bir uç beyi olarak hizmet gördü. Akçakoca ile istişareli olarak da gaza ve fetihlerini sürdürdü. Orhan Gazi'nin silah arkadaşları kuzeyde Karadeniz, güneyde İzmit Körfezi ve batıda İstanbul Boğazı ile hudutlanmış olan Yarımada'ya girmekte gecikmediler. Akçakoca, Konur Alp ve Abdurrahman Gazi'nin akınları durmadan burada devam etti. Nihayet Boğaziçi sahillerine kadar ulaştılar. Konur Alp Akyazı ile
Sakarya'nın iki tarafındaki kaleleri Rumların elinden aldı. Akçakoca ise Ermeni pazarını, Sapanca Gölü'nü, Kandıra kalelerini ve daha sonra da kuvvetlerini birleştirip Samandıra'yı fethettiler. Samandıra'nın fethinden sonra yani 1326 senesinde o mıntıkaya Kocaeli denildi. Sakarya'nın kuzeydoğusundaki havaliye de Konuralp ismine izafeten Konurap'a denildi. Aydos Kalesi, Aydos Dağı'nın doğu tarafında inşa edilmiş bir kale olup Konuralp ile Abdurrahman Gazi tarafından fethedilmiştir. 1328 tarihinde Orhan Gazi, Abdurrahman Gazi ile Konuralp'ten Aydos Kalesi'nin fethedilmesini istedi. Ancak kalenin çok sağlam yapısı işin uzunca bir zaman alacağını göstermekteydi. Bu sebeple mücahit gaziler bir fırsatın zuhur edeceğine ve zaferin böyle sağlayacakları ümidini beslemekle beraber bütün sebeplere yapışıp Allahu Teala'ya tevekkül ederek hazırlıklarını sürdürmekteydiler. Nitekim Peygamber Efendimizin hadisi şerifinde Allahu Teala bir şeyin olmasını murad ettiğinde onun sebeplerini de hazırlar buyurulduğu üzere burada da hadiseler öyle bir gelişti ki Aydos Kalesi Abdurrahman Gazi'nin eliyle fethedildi. Abdurrahman Gazi'nin ismi söylenince akla Aydos Kalesi, Aydos Kalesi denince de akla Abdurrahman Gazi gelir. Bu kale fethedilirken vuku bulan kale kumandanının kızı ile Abdurrahman Gazi'nin macerası gerek Rum gerekse Türklerin hafızalarında silinmez izler bırakmıştır. Abdurrahman Gazi, İzmit'in fethinde de büyük hizmetleri bulunmuştur. Samandıra Tekfuru'nun fidyesi bahanesiyle İzmit'e gitti ve kaleyi inceleyerek çevresini iyice tanıyan Abdurrahman Gazi, geldiğinde İzmit'in nasıl alınabileceğini Orhan Gazi'ye bildirince padişah da onu orduya rehber ve öncü bir kumandan tayin etti. Mücahitlerin tedbir, gayret ve imanları neticesinde küfrün en büyük kalelerinden biri İzmit'te fethedilmiş, çan sesi yerine burçlarında ezan-ı Muhammedi okunmaya başlamış oldu. Ömrü muharebe meydanlarında geçen ve İslamiyet'e hizmet eden Abdurrahman Gazi 1329 yılında vefat etmiştir. Başta Abdurrahman Gazi ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Ben tarihini seven adam. Allah'a emanet olun.